colonne. Non, le cercueil est vide et la tombe a menti. Non, l'écho du néant a trop tôt retenti. Non, le ver a trop tôt convoité sa pâture. Trop tôt le fossoyeur a fait la sépulture. Il n'est pas mort. Il n'est pas mort. De son sommeil, le géant va sortir plus grand à son réveil. Non, le saule pleureur n'a pas comme une foule incliné ses rameaux sur le flot qui s'écoule. La source de Hutzgate, éveillée à demi, n'a pas balbutié, ni tremblé, ni frémi. Loin la sentinelle, en son urne fragile, ne pèse pas un nom comme on pèse l'argile. Non, l'océan n'a point de secret à garder, point de tombe à bercer, point d'écueil à sonder. Dans le Val de Longwood, le sentier n'est pas sombre. On n'y voit pas des monts descendre une grande ombre. Non, l'insecte n'a pas sur la tombe rampé. Le linceul n'a rien vu. L'abîme s'est trompé. Car lui n'était pas fait comme les morts vulgaires que couvre tout entier l'herbe des cimetières. Ceux-là, heurtant vint le sépulcre du front, se creusent de leurs mains un néant plus profond. Ils ne rêveront pas avant l'aube éternelle, leur toit, ni leur foyer, ni leur veuve fidèle. Mais lui ne s'était pas de sable et de limon, bâti son espérance et composé son nom. Il n'avait rien fondé sur l'amour ou la haine, sur les vents, sur l'écume ou sur la vague humaine. Rien sur un rêve ailé qui meurt en s'éveillant. Rien sur les vains regrets qui rampent en fuyant. Il n'avait pas non plus établi sa demeure parmi les faux héros qui ne durent qu'une heure. Du moindre de ses jours, dans l'ombre ensevelie, il ne redevait rien à la cendre, à l'oubli. Il ne s'était pas fait du lin de son empire une tente d'un jour que le chevreau déchire. Mais en 1000 combats, ramassant son butin, toujours il revenait les bras chargés d'airain. Puis il avait d'avance, au cœur de son royaume, comme un bon forgeron, sur la place Vendôme, bâti sa tour de fer en la grande cité, pour y passer les jours de l'immortalité. Et la tour s'est levée, un éclair la sillonne, son haut créneau surgit ainsi qu'une couronne sur le front d'un géant. Quand son hôte est absent, l'orage jour et nuit l'habite en gémissant. La foudre se balance au pan de sa muraille, ainsi qu'au baudrier un sabre de bataille. Plus fier que Babel et plus noble 100 fois, car elle a mis son pied sur les rêves des rois. Les peuples élevaient leur espoir à sa cime. À toute heure, son seuil entr'ouvrait sur l'abîme, son sommet de gloire à l'horizon lointain. Son front était penché sur le néant humain. Par ces sentiers d'errants pour eux foulés d'avance, les soldats morts au loin arrivaient en silence. Et par 1000 chemins qu'ignorent les vivants, autour de la colonne ils reprenaient leur rang. Tous habillés de fer, tous penchés sur la nue, ils attendaient leur chef pour passer la revue. Et les chevaux de bronze, attelés à ses chars, le cherchaient, haletant, autour des hauts remparts. Et les aigles de bronze, au loin battant de l'aile, sur ses pas appelaient leur couvée éternelle. Et la foule muette, au visage de fer, le voyait ou croyait le voir dans chaque éclair. Ainsi, quand tout fut prêt, et sa gloire assez haute, comme la maison vide en attendant son hôte, la tour ouvrit un jour sa porte sur le seuil. Mais la mort, ce jour-là, debout, dans son orgueil, ayant quitté la tombe et repris sa dépouille, sur ses gonds ébranla tout un siècle de rouille. Son cœur ne battait pas, il n'avait rien d'humain. De bronze était son front, son âme était d'airain. Sans joie et sans douleur, sans un signe de tête, il monta les degrés qui mènent sur le faîte. De la tour, sous ses pas, les fondements tremblaient. Les hommes de fer devant lui chancelaient. Debout, les bras croisés, sur ce trône sublime,
ainsi que son domaine il mesura l'abîme. Les jours qui ne sont plus, ceux qui seront demain, l'univers égaré dans son vide chemin. Ah, la grande cité que son ombre environne, à ses pieds s'endormait ainsi qu'une lionne. À ses pieds cependant passait sans revenir, le jour et puis le soir, et puis son souvenir. Après le soir, la nuit, puis après ces fantômes, majesté d'un moment, peuple, État, royaume, famille sans parents, empire, nation, comme les grandes eaux, les générations. Les siècles surannés, après leur courte automne, se dépouillaient l'un l'autre autour de sa colonne. Les uns cherchaient encore son phare à l'Orient pour apprendre de lui le chemin du néant. Les autres, comme un flot qui n'a plus de rivage, lui jetaient en courant le nom de son naufrage. Les rois aussi passaient pleurant dans leur chemin. À ses pieds, ils rompaient leurs bandeaux de leurs mains, disant « C'est toi, César, qui nous fit la blessure. Fais donc aussi le deuil avec la sépulture. » Et les peuples joyeux s'enivraient à leur tour, puis après ils mouraient. Chacun vivait un jour. Les dieux humains aussi passaient comme les hommes, plus tristes en leur deuil, plus vains que nous ne sommes, plus néants, si se peut, parmi leurs cieux nouveaux, cherchant un ciel plus vide et de plus grands tombeaux. Moïse, Mahomet, et puis d'autres encore, l'un par l'autre éclipsant leur éternelle aurore. Mais la terre, des cieux perdant le souvenir, rampait vide et muette au bord de l'avenir. Elle avait oublié le nom de sa misère et comment s'appelait son humaine poussière. Elle ne savait plus, sur ces arides bords, retrouver derrière eux les vestiges des morts. Mais, comme un souvenir que se gardait l'abîme, lui demeurait debout sur son altière cime. Lui seul y survivait en sa forte cité, car ses soldats d'airain s'enfermaient la paupière, le défendaient encore, ainsi qu'une barrière des morsures du temps et de l'éternité.